Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи июньна 21, талат бархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. ИшбархӀи савли 4 сягӀятра 38 минутра дикибхӀели, МахӀячкъалала урхьула портлизибси танкерличибси набт дурайсухӀели баргберд кабикиб. ВегӀла гӀергъити баянти хӀясибли, ил анцӀбукьличибли кӀел адамла гьачамлис къел-хӀерзи агара, хӀябал гьатӀи адам декӀти дахъхӀи-кьасличил больницализи кабаркьили саби. Танкерличирти цӀа дишахъес республикала МЧС-ла управлениела хӀянчизарти бузули саби. Дагъиста парламентла президиумли Халкьла Собраниела яргаличилси 57-ибил сессия дурабуркӀуси бархӀи кабизахъур. Сессия июньна 17-личиб дураберкӀили бирар. Президиумличиб Хизри Шихсаидовли буриб, Дагъиста Халкьла Собраниеличи Россияла генеральный прокурор Юрий Чайкачивад Дагъистан Республикала прокурорла къуллукъличи катахъес Алексей Ежовла кандидатура хӀербарахъес хъарбируси кагъар бакӀниличила. Ну бара гьалабван, гьаннала замана Дагъистан Республикала генеральный прокурорла заместительли узуси Алексей Ежовличил гьуниваира. Ил сунела хӀянчи ункъли балуси, багьудичевси адам сай. Нуни маслигӀятбирулра иличил фракциябанира гьунибаълаби дурадеркӀни, викӀи Хизри Шихсаидов. Сессия фракциябала вакилтани докладуни гьаладихьниличибли бехӀбихьили бирар. ГӀур депутатунани даршудешла судьяби биркӀнила ва законтала цацадехӀ проектуни кьабулдирнила масъултира хӀердирути сари. Депутатунала гьалар хасси докладличил гъайрухъи рирар Дагъиста багьудила министр Умупазил Омарова. Ишди бурхӀназиб МахӀячкъалализи бузерила архӀяличил бакӀили саби Ленинградла областьла Законодательное собраниела депутатунала делегация. Делегациялис бекӀдеш дирули сари Законодательное собраниела председатель Сергей Бабенинни. Дагбиалли, Дагъиста правительствола юртлизиб республикала парламентла спикер Хизри Шихсаидовли гӀяхӀлачил гьунибаъла дураберкӀиб. Шихсаидовли Ленинградлизибадти гӀяхӀлас чумал баз гьалаб Дагъиста делегация Ленинградла областьлизи ва Санкт-Петербурглизи бякьунхӀели чус разили гьунибаънилис ва сабира нушачи бакӀнилис халаси баркалла багьахъур. Илини буриб, бара гьалабван саби-ургаб бетархурси гьунибаънила замана парламентуни-ургабси вягӀда къулбасбарниличила. Дагъиста парламентли илкьяйдали Чечентала, Ингушетияла, Северная Осетия-Аланияла, Кабардино-Балкарияла республикабала ва Азербайджанна парламентуначилра вягӀдурти дигьунти сари, викӀи Хизри Шихсаидов. Хизри Шихсаидовли гӀяхӀлази Дагъиста тӀабигӀятла сурсатуначила ва инвестицияби кадихьести экономикалашалти шуртӀрачила дурусли бурибсири. Дагъистай шел пачалихъличил дазурби дуртӀули сари. Илди сари ванзагӀерти Грузия, Азербайджан, урхьула шайчирадти Иран, Туркмения ва Казахстан. Дагъиста урхьула дубличиб 4-6 баз бамсриахъесли ва бизесли ванали бирар. ХӀебиалли, туризмала кьялиличи инвестортани пикри бяхӀчиаалли, гостиницаби тӀашдалтнили, бамсриихъути мерани акӀахънили ва царалтира проектуни гӀямрулизир дурадеркӀнили дагъистанлантас бузерила меранира имцӀадиру, викӀи Дагъиста парламентла спикер. Нушала республикализиб хӀербирути халкьличила буралли, Дагъистайзибти адамти 130 мезличил гъайбикӀули, дахъал даршдуслумазиб уржили хӀербирули саби. Илдазибад 95% хӀербирутани исламла дин бузахъули саби, 2 процентли биалли православиела ва иудейтала дин бузахъули саби. Республикализир мижитуначил къяйли синагогуни ва киласабира тӀашдалтули сари, викӀи Шихсаидов. ГӀур спикерли буриб республикала ца дусла бюджет 123 миллиард къурушла биъниличила. Илдазирад 26 миллиард къуруш арцла республикала сари, викӀи Шихсаидов. Ил багьандан нушаб дигахъира хӀушала опыт гӀебасес ва Дагъиста экономика гьалабяхӀ букести промышленностьла, туризмала шайчирти проектуни гӀямрулизир дурадуркӀес, викӀи спикер гӀяхӀлази. Дагъиста парламентла спикерли илкьяйдали Ленинградла областьла бургас 14000 дагъистанлан бузерила мераначил гӀеббуцнилис баркаллара багьахъурсири. Сергей Бабининни Дагъиста парламентлис чус разили гьунибаънилис баркалла багьахъур ва буриб, набчил бакӀибти бахъалгъунти Дагъистайзи бегӀ гьалаб бакӀибти биъниличила ва илдани СМИ-базирад республикаличила урехилати хабурти иргъули калниличила. Ишаб дахъал миллатунала адамти даршули хӀербирни дебали дигеси анцӀбукь саби. Ва ишбархӀи нушаб ашкарбиуб, дахъал миллатунар республикализибти халкь даршули ва цавалги хӀербирули биъни ва чисалра сегъунсилра урехи агни, викӀи Бабинин. Сергей Бабининни гӀур Ленинградла областьлизибси экономикалашалси агиличила тӀинтӀли бурибсири. Законодательное собраниела председательли буриб, гӀергъити 4 дусла бухӀнаб областьлизибси бюджетла кьадар 80 миллиард къурушличибад 182 миллиард къурушличи абикахъес чус имкан бакӀниличила. Чула гьунибаънила дазурбазир илдани регионти-ургарти гьарра шайчирти бархбасунала шайчирти масъултира пикридарибтири ва цацадехӀ бархбасунала черкад вягӀдурти къулбасдарибтири. Ленинградла областьлизибад бакӀибси делегацияли чула архӀя ишбархӀи Дербент шагьарлизиб даимбиру. Итни бархӀи «Цаси Россия» партияла мерла отделениела жамигӀятла приёмнаялизиб Россияла Федерацияла Федеральное собраниела Пачалихъла Думала депутат Юрий Левицкийли челукьути масъултачил сунечи дугьабизурти дагъистанланти кьабулбариб. Дахъал дусмазиб Северокавказла мегьла гьунила подразделениебазиб бузули калунти тах шагьарлизибадти Айдемир Арабов ва Галина Горчатова депутатличи дугьабизнила мурад сабри саби хӀербируси юрт чула вегӀдешлизи бедахъес кумек барахъни. Депутатли буриб, чула гӀярзаби ва сунела тилади Россияла мегьла гьундурала акционертала обществола хӀянчизартачи даахъили дирниличила. МяхӀячкъалализирадси пенсионерка Унайзат ГӀялиевани Левицкийлизи буриб, сари хӀеррируси юртла мякьлабси кьакьализиб асфальт агниличила ва иларти нясдешуни дурчути бакани царал мерличи кадихьахъесра тиладибариб. Депутатличи гӀурра чумал адам гӀярзабачил дугьабизуртири. Юрий Левицкийли лерилра гӀярзаби хасти ведомствола бургачи дархьес ва илди сунела пикрила дайлар диахъес чесиб. ЖагӀял МяхӀячкъалализи немецунала Ольденбург шагьарлизибадси делегация бакӀили бирар. Немецунани нушала республикализи дурабуркӀуси бузерила архӀя июньна 11-личибад 16-личи бикайчи бухъянбитӀи бирар. Ил архӀя МяхӀячкъалала ва Ольденбург шагьарла ургар бархбасуми кадизахъурла 30 дус дикниличил бархбасахъи дурабуркӀуси саби. Дагъистайзиб Ольденбурглизибад бакӀибси делегациялис гьунибиули тамашала программа хӀядурбарили саби. ГӀяхӀлани нушала республикализир дурадуркӀути Россияла бархӀила байрумтазирра бутӀакьяндеш дарили дирар. Германиялизибад бакӀибти гӀяхӀлази Дагъиста тамашала мерани ва памятникуни чедаахъили дирар. Дубурлантала гӀядатуначил илди тянишбиру. Немецунази илкьяйдали Лавашала районна Къуббала шилизиб бетурхуси мекъра чебиахъуси саби. Ишаб бурес чебиркур, МяхӀячкъалала ва Ольденбург шагьарла ургарти бархбасуми кадилзахъуси вягӀда 1999-ибил дуслизиб къулбасбарибси биъниличила. Ил вягӀдаличил дартасунти культурала багьудила далдуцуми кӀелра шагьарлизир гьар дус дурадуркӀули дирар. Дагъиста мер-мусаличиб чучи кӀакӀруми кьацӀдикунти 496 адам тухтуртала кумекличи дугьабизурли саби. Илдазибад 215 дурхӀя саби. Арбякьунси дусличил цугуцибхӀели, ишдуслизиб кӀакӀруми кьацӀдикунти адамти 100-личибра имцӀали саби. Дагъистайзир вацӀала мер-мусаличир вацӀала кӀакӀруми ва царалтира журала кьацӀдикӀути урехила милкъи агардирнила хӀянчи дурадуркӀули сари. Илкьяйдали республикала шимазирти хала хӀяйвантас кӀакӀрумачи къаршити вакцинабира дирули сари. КӀакӀрумазибад бегӀла бахъал зараллизи бикили саби МахӀячкъала шагьарлизиб хӀербирути адамти, гӀур Хасавюрт, Къизлар шагьуртазибти адамти, Къизларла ва Тарумовла районнизибти адамтира. Нушани нешла мезла масъулти ахъдурцули ва илди мяхӀкамдирахъес дарганти жибирули, дигалли мезла гӀилмулизиб бузути гӀялимтачил, дигалли учительтачил, дигалли журналистуначил дахъал ихтилатуни дурадуркӀули дирехӀе. ИшбархӀила нушала гӀергъити хабуртазир бутӀакьяндеш дируси Сергокъалала районна Краснопартизанск шила урга даражала школализир нешла мезла дурсри кадиркули рузуси Насибат ХӀяжиевани нешла мез мяхӀкамдирниличила сунела пикруми дурули сари. Дебали халаси декӀардеш леб шимазибти дурхӀналара, шагьарлизибти дурхӀналара. Гьалли-малли шилизиб гьамадли саби дурсри кадиркес даргала, сенахӀенну иша хӀяйнара сайра дакӀилра, шагьарлизибти дурхӀнас дарс кабикес чевкъибсири наб ва дебали гьамад саби дила дурхӀнас даргес. СенахӀенну шагьарлизибти дурхӀни сецад къайгъибиралра, илдала ветарули ахӀен жагали гъайбикӀес дарган мезли, чула пикри бурес дебали къиянни саби илис. Ил багьандан шилизиб илгъуна дебали халаси дарган мез детихънила урехи агара шагьарлизибгъуна или пикрибирулра нуни. Шилизиб, масала, дарс кабирхьухӀели, дарсичи хӀядурхӀейубли, дарс хӀебагьурра или вакӀибси дурхӀя камли бирар. СенахӀенну илдани бухӀнабуц иргъу, гӀур белчӀунхӀели правила, илала мягӀна балули саби, дила гъайла иргъули саби. Ил багьандан дебали разили рирус шилизир рузниличи шагьарлизирван ахӀи. СенахӀенну иргъура ишаб шагьарлизибти мугӀяллимтала чула къияндешуначила дахъал изала. Илди дебали къиянни саби дурхӀначил дарс барес, къаршили кабизурли саби бегӀти викӀухӀели, уркӀецӀидулхъули дирар. Илгъуна нушачиб зугӀяла агара илди, нушала бегӀти къаршили кахӀебилзан, дарган мез гӀягӀнили ахӀен бикӀути камли саби нушала. Илдира бикӀути шагьарлизибцад шери кабукибти рурсби, илди дурхӀни абилкьути, илди нешани саби. Гьалли-малли, дила дурхӀялис акьуватес асухӀебирусив гъар дарган мезличивад викӀули, хӀура бурсири и дарган мезли гъайрикӀес, ил дурхӀяра бурсивара или нуни жагали илдачи ихтилат бируси саби. Сегъуналра акьуватес ибси гъай хӀуни бурмабирудира акьуватуси ахӀен чалра. Ила шагьарлизибад бакӀибти дурхӀни булан, нуни акьубатурти ахӀен цалра. Илдас чучи белгис хъарбаркь бедили, бурсибарес къайгънариркьули рирус дарган мезличи. ХӀу дарган сайри гьанна. ХӀу урус ахӀенри. ХӀу мурталра дарган сайри. ХӀу дарган хъалибарглизив акӀубсири. ХӀула неш дарган сари. ХӀуни илди мез далнилизиб сегъунара цӀахдеш агарану, бурсикай дарган мезли гъайикӀес или. Илгъуна хӀянчи бузахъули рирус нуни дурхӀначил. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачира лехӀдизирая. Казахстайзивси Россияла Федерацияла даимси вакил Алексей Бородавкин даг Казахста сагали викӀибси президент Касым-Жомарт Токаевличил гьуниваиб ва Россияла президент Владимир Путинна мубаракла кагъар илизи бедиб. Путинни Токаев халкь-ургар дурадеркӀибти выбортачив чедивикниличил мубараквариб ва Токаевлис чула улкала халкь эркинни хӀербирули ва саби гьарра шайчибад гьалабяхӀ башули дигниличила бурули саби илала мубаракла кагъарлизиб. Яргаличил ахӀенти Казахстайс бекӀбиркӀути выборти июньна 9-личир дурадеркӀибтири. Центризбиркомла гьалахибти баянти хӀясибли, 80 процентличи гъамли адамтала тӀамрала сархили, Касым-Жомарт Токаевли выбортачиб чедибдеш сархили сай. Россияла президент ишди бурхӀназиб дурабуркӀуси ШОС-лизи кадурхути пачалихъунала саммитличи укьес хӀядурвикӀули сай. Балбуц иш жумягӀла кӀиибил байхъайзиб дураберкӀили бирар. Ил балбуцличи хӀядурвикӀули Владимир Путин иш жумягӀлизив Киргизиялизи ва Таджикистаннизи вякьи вирар. Даг Россияла адамтала ихтиюрти мяхӀкамдируси вакил Татьяна Москалькова улкала президент Владимир Путинничил гьунираиб. Илини Владимир Путиннизи сунени бекӀдешдируси управлениели 2018-ибил дуслизиб дураберкӀибси хӀянчиличила дурусли бурибсири. Москальковани Путиннизи буриб, дунъяла лерилра улкнани журналистунала ихтиюрти мяхӀкамдирнилизир жигарла бутӀакьяндеш дирес чебли биъниличила. Омбудсменни Путин журналист Иван Голуновла чебкадси уголовное делоличилра тянишвариб. Арбякьунси жумягӀ бархӀи журналист полицияла хӀянчизартани ахтарди дураберкӀибхӀели, сунезир наркотикуни дихӀнилизиб гӀяйиблаварили уцибсири. Сай Голуновли биалли, бурули сай, сунени наркотикуни пайдала хӀедирниличила ва полицияла хӀянчизартани сунела кисализи цӀакьси журала наркотик кабихьниличила. ГолуновгӀевли улкала бахъал журналистуни дурабулхъули саби ва наркотикуни даргни къалпла анцӀбукьлизи халбирули саби. Гьунибаъниличив Москвализибси пачалихъла университетлизиб адамтала ихтиюрти мяхӀкамдируси гӀилмула багьудила центр акӀахъубли бирниличилара бурибсири. ГӀилмула багьудила центр акӀахъубли бирниличилара бурибсири. Путинна ва Москальковала гьунибаъниличир застройщикунани виргӀявиргибти дольщикунала черкадра гъай детауртири. Дуги Россияла президентла ва ГӀярабла Цаладяхъибти Эмиратунала верховный главнокомандующийла заместитель МухӀяммад Аль Нахайянна телефоннизибад ихтилат бетаур. Илдала ихтилат Эмиратунала шалила сипта хӀясибли дураберкӀибсири. Чула ихтилатла замана илдани Персидский заливлизибси агила черкад дарсур пикруми дуриб. Илдани илкьяйдали Россияла ва Эмиратунала ургарти вархбаслумала черкадти мягӀничерти масъултира пикридарибтири. Сириялизир дургъби детурхути мер-мусаличибад дурала улкнази гьаббухъунти сирияланти чула хъулрази чарбулхъули саби. Ардякьунти дуги-хӀерила бухӀнаб Иорданиялизибад ва Ливаннизибад 1000-личи гъамли адам Сириялизи чарбухъун. Хъули чарбухъунтас Сирияла правительстволи уркӀецӀила кумек буртӀули саби. Илала дурабадра ардякьунти дуги-хӀерила бухӀнаб Сирияла 2 гектарла ванзаличир специалистунани даргудути 28 бомбара агардарили сари. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.